Pali komanda wina wake amene anali kalekale komanda ndithu msilikali amene ndithu anali pa ground umenyera nkhondo ku Ukraine koma pakadali panopa ndi ambassador ku dziko lija la UK. Ameneyu ndithu dzina lake ndi Valery Zaluzhny. Ameneyu zapezeka kuona kuti mkulu ameneyu ndi amene America ikumpanga indozi kuti iyeyu ndi amene afuna alowe atenga president ku dziko la Ukraine. Ndiye America ija kumano ikumayenda mwa mseri, and zimezi information imene yapangidwa leaked and zikuoneka kuona kuti yes, chifukwa munthu amene yuso ndi munthu amene amakonda kulumikizana kwambiri ndi JD Vance. JD Vance ndi vice president wa dziko lija la America. Ndiye sama tricks onse amene akumapangaja, ndiye sankhani yake ndi imeneyo ndithu. And moreover, panopa even Russia yakananso kuti akulu inu a Zelensky inu pankhani okhuzana ndi territory swapping, kusendesana ma territory wa inuyo simungasainire mapepala athu, simungasainire pa mgwirizano umene foti inuyo si president weniweni. That means pali ndale zimene zikuseweredwa ndithu. Ndiye munthu amene ndithu ndi munthu oti wakhalako ndithu like after the Union Soviet zija ndithu anakwezera ndithu ukafika ku komanda chifukwa anakhala ndithu msilikali mu 1997. Ndi munthu onena kuti I don't know kuti amujisira chani America yamutani komano nkhani ndi imene panopa imene ili mkamwa kuti afuna mpango overthrow, afuna anthamangitse Putin Zelensky kuti alowetse mkulu amene yuyu. Anyway, nditha kuona kuti yes, ndi ndale geopolitics zimene zili pansi koma pali chinthu china chimene panopa chili chonena kuti Russia yapanganso attack Ukraine ndipo ayiphulitsa, and nkhondo isiku bonikaso pena paliponse kuti nkhondo imene make itha kuzizira kapena itha kutani. Ku Ukraine ndithu siku libwino ndithu pamene alandaso modzitso wina. Russia alandaso ndithu modzi wina kumene kuku ku Ukraine ko. Ndi situation pamene anthu akamakhala tengoleza akamakumana ma meeting awo tenu kuti tete akamayankhwana modekha ngati everything is okay, koma ndikapata pa ground anthu akumwalira, which is bad news. And actually we feel sorry for the civilians. Kumano fusolina ndikumati why dziko lapansi timapanga feel sorry gulu lina la anthu, koma gulu lina la anthu timalisiya kuti basi lingokhala mmene lili. For example, panopa tingwenda pano ma journalist at follow aku Gaza aphedwa. Ali live kujambula ku Gaza. Israeli yatumiza mabomba ndikuaphulisa ndikuapha. Anthu ati ndi anthu atulankhani chabe basi aphedwa. Right? Ndefonso ndikumati kodi bwanji si ukhala big news. Pakadali panopa Netanyahu na kuti yayi pafunika kuti bange sensitize information yambiri yokhuza ndi chani ndi ku Israel. Tikamva zoti makulu tizibana tiseka anthu pakamwa asamayankhule. Koma whatever is happening kumene kuchako ndi zinthu zonena kuti nzosakhala bwino for ma civilians, anthu wamba akuphedwa, akuzuzidwa and akuthamangisidwa, and sakukhala normal life imene munthu amene akukhalira ngati munthu. That's it. Anyway, by the way, pali pachaka timagulu tina timene tili around timene zimene zikamachitika for pano pa even anthu ambiri so ma journalists oka komano paliso anthu ambiri so amene amwalira kwambiri 89. Anthu ake okhala matenti anthu wamba amwalira kungophedwa kukhala mbotenti muche kuphulitsa mmene muche. Anyway, ndi zinthu zina kuti pena pake zomvetsa chisoni komanso zopyesa mtima kuti why dziko lapasi tikulola kuti zizichitika. Like we understand if tikamayankhula chonchi timakhala tikudziwa ma agendas osati zimene ma media ena kutuza, koma tikudziwa ma agendas yenene zolinga zani zimene iwo aja amafuna. You understand?
fachimene akufuna yawo achatanena kale kuti akufuna greater Israel, kulandira ndamalo onse acha kumene kuchako basi ati akhale iwowo. Anyway, kumeneko ndithu it's news yake kwenikweni ndiyoti yomvetsa chisoni kwambiri, chifukwa ndi anthu amba amene sakudziwanso kuti kaya kuli ndani kaya kuti kuli kama sakuzidziwa, angozuzidwa kumene angophedwa kumanidwa chakudya osapasidwa chakudya kumene kuchako, matraki upita kuti akatengeza kudya apite akasiya zakudya kumachingira. Anyway, basi Mulungu ndithu atithandize kwambiri. Fatifuna kuti alisa akhale mtendere. Yeah, that's it. If we need peace in the world, kuna kuti konse. And sizingatheke kuti ife tuli bwinobwino, mina mbali imodzi then mbali ina tikupeza kuti ena ake sangalala, like ena ake ali. Yeah, anyway, so we need to speak out. For one day, it's tizakhala inuyo ndine. One day tizakhala inuyo ndine. We might think kuti mbona ngati kudziko kundu kutali, anthu amanga ngati kudziko kundu kutali, ndi pafupi izo. Maiko mukadzayenda one day muzazo ndo mafupi, sikuti ndi kutali, ndi mafupi. Mukakwera ndege mmayenda ma hours, right? Makwera ndege mmayenda ma hours. Nkupati kuti ndafika kale kunthu kuno. Yeah, just sometimes I remember I took a flight natenga flight from Johannesburg kwafika ku Dubai. Anaiga 5 hours. Komano, I was like, what? 5 hours? Tafika mu Dubai. Like, you understand? Ndi pafupi. Mdziko la basi kuti palibe kutali. Ndi pafupi. Chimene chikuchitika uko chikhoza kuchitika uko. So, anyway, tiyike uko zimenezo. Issue ina ndiona kuti ndiyo khuzana ndi tumateke paninkani zitatu, right? Yeah, issue ndiyo khuzana ndi Mahouthis. Mahouthis kagulu kacha Iranian proxies kagulu ka Irani kacha kamene kacha. Actually chimene chike chino kuti ma-Israeli anakawathira mabomba, anakathira ku oil refinery ku matanki kucha mafuta 1 2, even ku palace kwa president anakapulisa ku Yemen ndi kumeneko. Number 3 anapulisa ndithu matanki amafuta, like matanki chabe kungwapulisa. Yeah, ndi Mahouthis anazabwezera kuponya mabomba ku Israeli panopa komano anawakhidwa siacha. Therefore panopa anatumiza bomba, mupanga check, anatumiza bomba limene litakafika litayandikira yonchi linakamwazikana kumwazikana mpaka na ma type ose ama iron dome obanga intercept owakhaja anakanika kuwaka kumene kucha, right? Ndiye panopaso it's a headline, the news so inaso imene to actually season bwino. By the way, especially zam mabombaze kuti tipange post, it says sometimes zikumopyo kwambiri for panopa YouTube nditu ikona kuti yakwiya nditu so bali inaso. Yeah, kumasa kwani makai information imakanga sensitive kwambiri kwa iwacha kuma actually pali be sensitive. Yeah, kuma be nditu panopa the headline imene nditu we don't know kuti chichitike nchane and nkhondo pene nditu yambasa tikalema timati yamba ndiye kuti Yemen ndi ma Israel. Anyway guys, nkhani ndimeneyo. Thank you so much. Usiku wabwino. Tikupatsanso update ina. So guys, thank you so much. Good night, Malawi cameras.